Bendithenza khe ndibalise ngetrip endakhe ndayithatha ukuya eMozambique last year. Laa nto like le trip ndiye ndakhunjuzwa yinto ekhe yenzeka le laa polisa ufumanisa uba kukho ibribe ayithathayo ye-2000. Eyi, amapolisa acorrupt, ayayifuna imali emntwini. Sahamba ke siye eMozambique and ke nee-preparations andifuna uxokisela. It was a week prior. Umntu wakhawuleza wajonga kwi-intanethi ndijonga ukuthi ufuneke siphathe ntoni because sadicayida nje ukuthi sizawudrayiva. Nyani ke ekudrayiveni saphatha ipaspoti yonke laa nto. Ndafowunela ne-insurance uba tracker yazi uba ngexesha elithile umntu siyahamba yonke laa nto. Sabaleka siya khona eMozambique. Nyanzi sifike eMozambique for i-verification ndikwi-counter. Xa ndikwi-counter i-official yakhona ithi kufuneke i-document le ye-disk kufuneke ibe yi-original and abe ndiphethe ikopi. Uyabona ke ngoku uyayiqonda ke into ye-authority. Andidismise ke uba ukubone khawuye ecaleni ndibone ukuthi akazondinika attention at all. Ukubone is original or nothing. But ke ndiqonda uba andizoya ndawo ndizaba phantsi ndibe yimet because uyayazi into ye-security i-officers into ene-authority nje uyayazi ukuba kufuneke uphole uba u-arrogant akuzokunceda nje. Nyani ke abantu bahlule attend abantu ndabe ndim apha ekhawuntini ingathi ndigalelwe amanzi uyeva. Nyani ndinyamezele but ekugqibeleni okay into zam zonke athi okay fine qhubekeka hamba. Nyani sihambe ke xa kanye sizawukrosa nje i-border ndimiswe lipolisa lapha eSouth Africa because lo ebelantuka ebengafuni ukundi-attenda ngokwaseMozambique. Now ndidibana nalo apha wase-South Africa ipolisa into yokuthi ufuna ukubona all the documents. Nyani ndimnike athethe ngale nto yale copy. Ndibe ndiqonda uba I wonder kwenzeka ntoni because anditsho phaa ngaphakathi i-officer le ibikhange ibe isentshona ngona ibi-strict ebefuna nje ukwenza umsebenzi wakhe but ikhange kufuneke bribe because khange afune mali. Andazi ke noba mhlawumbi can be observant enough apho ndizojonga uba ukuthi kukho ii-cameras na uyabona. But ke siqhubeke ke ndiyathetha ke neli polisa bapolisa kwenzeka kanjani but ipolisa uyabona ukuthi ndikhuphe i-500 ufuna imali. Hayi ndimnike imali sihambe siyangena ke ngoku uyabona because sidinwe nodinwa nam ndidiniwe ngoku uyabona. Nyani ke sihambe ke xa ungena eMozambique uthi nyani ke singene eRasana sidibane kwakhona namapolisa afuna amaphepha afune imali ikhutshwe imali. Sidlule siye eMaputo mhlawumbi uzawuthi ndiyaxoka. Hey eMozambique uthi man every like 30 minutes kukho amapolisa anxiba into ezisheti ezimhlophe neebhlukhwe ezinavy. Kubekho abanxiba ezigreen and ufumanisa uba uphethwe le mipu mikhulu. Uba novalo man because awuyiqhelanga le nto uyibonayo uyeva. And ke ngoku
bafuna le mali. And awunguye nowalapha the moment bebona le moto ino GP, because le moto inale number plate ka GP, uyeva. Hayi man, sasingathi sitheni na sinehoza, uyeva. Cazi ba kuthiwa naba oFather Christmas. Emaputo nabasadibana nawo I6 amapolisa. Stop every 30 minutes, ukhupha la maphepha, ukhuphe ezipassport every 30 minutes. Dathi yindawo enjani nalena. Sadlula ukubone si-approacha ishayishayi. Hayi mama, kwakule ishayishayi before nifike kule shayishayi niphinda nidibana nalama polisa 30 minutes. Izaba bazafuna incwadi, bafune ufumanise baza kubonisa necamera ukuthi you have wena exceeded ispeed. And uzibuza ba usi-exceede njani ispeed, because ngu-80 bakubonisa ba wena awukho ku-80. Iyabona ke ngoku into yokuthi and awukwazi uphikisana nabantu because base bathethe bakhawuleze futhi ukuthi baza kuniphosa iziseleni. Izisele zaphi zaseMozambique? Ungasuka ngapha koma Eastern Cape udlula i-Free State, udlula intoni i-Gauteng province, uyothi Mpumalanga wena uyophelela kwizisele. Hayi and banabambayi mntakabawo aboyikekayo. Hamba uzobona, yeva. Ndandidinwe and ke uyambona ke ngoku umuntu because awukwazi. Kubhetele ke ngokuba kukho umkhaya lo walapha mntakabawo. Ikwanguye nalo uncedana kule language because kuthethwa isiPutukezi pa, akukho silungu pa, kuthethwa isiPutukezi nale nobushangana, yeva. Hayi sana. Imali yayikhutshwa, bathi nina sifuna 4,500 meticals. Banelo meticals wabo, uthi wo converter lo meticals. Hayibo, imali engaka 4,500 meticals. Ufumanise babafuna oma 1,000 rands aba bantu aba. Hey, sithi mshangane ka uconvert, I mean ka kuthethe nabantu bakho negotiator kaloku akuzokwazi ukuthi sizothini na kanye apha. Sizothini kanye apha. Hayibo, dithi sayikhupha imali eMozambique iphelela emapoliseni aseMozambique. Yeva? Jonga, yayingaske umuntu ajike. Yayingaske ndijike and kuyayazi ke ngoku ukuphakama nobuXhosa. Uyayiqonda mos into yomXhosa. Iyaphakama but ke ngoku uyabona ba ilapha ngaphakathi ayikwazi ukuphuma, ayikwazi explode ke ngoku, ifana neqhashu apha ngaphakathi, uyeva. I-trauma yaseMozambique sade sayofika kulo isadlule eshayishayi because sasiya eShokwe. Hey, sayofika jonga, safika ndathi ndifuna ulala, yeva. Ndathi ndifuna ukulala kuba kaloku le into oyongenzi i-research futhi xa uhamba uyabona into yokuthi ndilibele nje into yokuthi kwa ukufika nje kula border gate it was a battle. Salala, uyeva, salala endleleni kuba kaloku iqueue yokufika phayana iveni abantu xa begoduka bethuna unoba andiyazi nomuntu. I'm living under the rock. Ukubone ezinye izinto ay hey abantu bangaphandle bethuna bazosebenza eSouth Africa. Nesitulo esi somntana esi ekuzibona izitulo zabantwana sithengwa kalapha eSouth Africa. Yonke into igcwele ithe kwezi veni. Hayi mani,
eziveni uyasibona uba ayirhuqi over i-suspension ihamba apha ezantsi uyeva iyarhuqa and yeyi uthi noba uyozela phaa kufuneke uvuke ngohlobo lokuba uyakutshayiswa. Ndathi jonga planning mama, i-planning mama. Nyani sifike eshoko ndathi ngicela nje mna ukuthi ke ndilale. Nyani salala. Hayi ke njengoba ndisitsho ukuthi safika ke eshokwe ke ndithi mna ndifuna ulala, but ke before ke ndilale uyabona, even the people who were receiving us uyabo babona nje uba ikhona into engadibaniyo uyabo. And andifuna ukuxokusela abantu babe nobela abantu bakhona uyabona, sentsho during our stay babe nobela abantu benothando ukubone they were patient with us uyabo. Nangona i-language was a barrier but they were very patient with us. So ke kubekho umfana ke azama ucacisa uba kwenzeka ntoni eMozambique. Athi apha kukho iproblem eMozambique yamapolisa. Wathi amapolisa aphayana ayakwazi ukungarholi for 2 months. And wabe sesithi umrholo wamapolisa aseMozambique yi-2.5 yalapha eSouth Africa. Wathi ke ufana ucinga ke into yokuthi ugovernment uzaba nexesha lokuthi le mirholo usayoyi-investa for i-interest. Andizazi mna izinto zihamba kanjani but wayibeka kanjalo. Wathi bayakwazi ukungarholi for 2 months. So ke ngoku nizawuthi nina nisithi gqi eSouth Africa kufuneke nizazi uba niyi-payroll nina, nizobhatala ii-wages zabantu. So ke yaba njalo eyaseMozambique, abantu bakhona shemo, babe nobele, benothando, but i-government zethu shemo kusafuneke zikhe zisebenze, ziyabafeyila abantu. Ndikuxelele sizawubona ngabantu kusiliwa siyalwa ngapha. Uyabona le nto yenzekayo ngoku uyabo, kunzima apha. Just imagine 2 months without i-debit orders. I wonder ziye zithini, andiyazi, but ke bayazikuthatha inkani apha kwi-civilians, kwi-foreigners ezizisithi, because naphaya awutrithwa kwakuhle pha, ulikwerekwere xa upha. Xa usuka apha eSouth Africa usiya pha ulikwerekwere kwii-officials zaphaya. So umntu angazithetheleli athi yena xa engaphaya sibabiza amagama. Hayi, even napha awuphatheki, uye uzive uba uyabona ke ngoku wena awunguye tu owalapha, awuphatheki kakuhle. Iyabona le nto, awuphatheki kakuhle. And afuneka ube prepared if nyani ufuna ukuya khona ngemoto, because mna soze ndiphinde ndiye ngemoto eMozambique. Because if uya ngemoto kuyawufuneke ube neplan, i-emergency plan yaseMozambique yamapolisa. Because ezi camera zabo andiyazi noba zi-calibrated okanye zisetelwe into yokuthi wena mntu usuke eSouth Africa makubekho le malfunction, because mna ndayibona ukuthi yi-malfunction okanye le setting yabo bayenza into yokuthi wena mawubhatele imali because uzayibhatala uyeva. So ke kufuneka ube prepared xa usiye eMozambique, uyazi ukuthi amapolisa akhona awarholi, azarholiswa nguwe. And enye into endayibonayo eMozambique kule nto nyanyani yi-marketplace indaba ye-immigration. Njeba sizawuphuma ke ngoku uyabona, kulapho ke ngoku ndabona khona into yokuthi kwenzeka kanjani, because kubakho abafana nje
abazapha kunezimotweni bafuna ukwazi uba urayithini nawo amaphepha yonke laa nto, uyabo. And uzawubona aba bangenawo bayagxidika, uyabo. But ke ngoku bazabaqokelela ubone uba hayi nantsi i-collective kuyayiwa apho kuyiwa khona. And nizawudibana nabo phaa phambili and baphuma kuqala nina nisatyhuwishile nisaya nje ningena, but baba phaa phambili ufumanisa uba ke ngoku balinde ezi moto bebegxidika kuzo. Injalo nje. Hayi, makhe Hello Mzansi, welcome to Mkosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Nangiseswala South Africa exposing maphoyisa lapha eMozambique ukuthi uma bakubona ufikile laphana noma uvakashele, if you are driving a South African car, bakubona nje ukuthi wase South Africa batokufuna ama-bribe left, right and center uzuyofika, or uthi njena they will always find into lencane ukuthi uzugcina uba-bribe because maybe South Africa, or they think you have money, they think ukuthi banga-exploit abadlali ngawe. And I've heard a lot of people complaining about that thing, and it's just so sad because the security ngaleni tight, and mawubuya la South Africa uyobribe uzuve kahle, but mabaqoshwa bona la South Africa kuthiwa xenophobia. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out, so goodbye.